sega ni rogoca o Radini, ena vakavinavinaka levu. Na 1997 e tekivu kina na isoqosoqo lotu ni All Nations Christian Fellowship. Toso tiko mai me yacova na gauna ratou sa mai toso kina na veitamani. 2011 sa sega ni dua na vale e rauti keimami rawa. Ena isoqosoqo lotu i Suva, keimami sa lotu tiko na gym, sa sinai, lako na dome, sa sega ni rauta. A lako tale ga i loma ni rara, sa sega tale ga ni rauta. Sa mani qai wasewasea na veisoqosoqo lotu me wase vaka-32 na iwasewase i Suva. Ka dua na kena iwasewase oqo na Uluvatu. Se bera ni vakaoti kina na vale tu i loma, se duru tiko ga, sa mani mai vale ni lotu tiko na hall i ra. Rau sa mai veiqaravi tiko kina na veiwatini vata kei talatala qase Ratu Balavu. Ka nodratou iliuliu tiko, sa mani wase na iwasewase Samabula. Toso kina na italatala qase, sa mani tara na italatala qase ke, na italatala qase Manu. Na ka e tukuna na luvena, ka kece vakadewataki nikua mai na nona koro ni vasu, e ka dina taucoko. So na vosa ni veitalatala dau qai vaka me vakarogorogo vinakataki me rawa ni baleti keda ni da sa lai mai somate. Ia na marama oqo e ka dina taucoko na ka e tukuni nikua. Matai, ni gauna ga e sota kina na matamudrau, sa na raica tu na nona mata dredredre. Ke dua na lewe ni soqosoqo lotu me tukuni vua na yaca i Radini talatala qase mai na Uluvatu, na mata ga era na raica na mata dredredre. Gauna mada ga ni nodra tauvimate era mata dredredre tu ga. Qai marama kaukauwa na nodra vakabauta. Nodra vakabauta na Kalou. Dau cola itavi. Qai dua na ka e kilai tani kina na marama oqo, kau na loma ni gauna e leqa kina Vakaraubuka me yacova nikua, au vakaisaisataki koya tiko ga. Baleta ni dua na marama dau vakavinavinaka. Koya ke ra caka coiniti tu na marama me sa lako e dua na sere ni vakavinavinaka. O na raici Radini ga ni sa dreta ga mai dua na disi se cava, sa meketaka cake yani me vakavinavinakataka na Kalou. E dina na ka e tukuna na tamata ni Kalou o Mosese, na Lako Yani 15:11, o cei mada na Kalou ena tautauvata kei kemuni? O ni dau dokai ni o ni vakavinavinakataki. Ni vakaiukuuku ena savasava, o ni qai cakacaka mana tiko. Kalou oqo ena sega ni dokai o koya na levu ni ka o cavuta. Koya e dau dokai ni vakavinavinakataki. E dua na marama sa dau doka dina sara ga na Kalou. Baleta na vei, au cavuta beka vavalagi, opportunity taucoko e raica o koya me vakavinavinaka kina, e sega ni qai vakawaletaka. Ena vakavinavinakataka na Turaga. Io, na siga nikua sa siga donu ga mai lomalagi meda mai talaci koya kina. Koya e sega ni mate, ena mate tauvi koya. Sa gauna ga me sa mai kau kina. Dau raica tiko mai na 40 vakacaca na yabaki ni noqu veiqaravi, na Kalou dau kauti ira totolo na tamata dina. Dau qai mositi keda tu ga o keda na bula na nodra sa yali. Baleta sa sega tale ni vinakata na Kalou mera vakalusi gauna tiko ena vuravura ni dredre. Sa kauti ira ga yani ki na vanua mera lai tiko vakacegu kina. Au sa vakanuinui tiko ni na, au kaya tiko na bogi, sa yali o Radini, ena sega ni yali rawa vei keimami na lewe ni soqosoqo lotu na nodra bula. Ni yalovinaka, bula ni veiqaravi. Dina ka taucoko na ka e tukuna tu na talatala qase Ratu Balavu, rau na veiwatini yalodina. Veika kece rau sa dau soli bula tu ga kina. Au kila ni kaukauwa na bula ni talatala qase ni tu yasana na marama qaqa oqo. Vei keda ga na mai veitalatala tiko nikua, kevaka e mosi tiko tu na bula nei Radini, na ka ga o kila ni a dau kilai tani kina o koya na nona dau vinaka, tatakube kea. Me rawa ni o marautaka na bula, da na lai sota tale ena mata ni Kalou. Oya au vakavinavinakataka tiko na talatala qase, kemudou na gone, vinaka vakalevu. Sa yali o Na, sega ni na lai yali kina na Kalou. Tukuna o koya, ke sa biuti au o tamaqu kei tinaqu, kaya o Tevita, ena keveti au cake na liga i Jiova. Na Kalou na keveti kemudou tiko. Me vaka ga na dau veikeveti o Na, ena sega vakadua ni na yali kina na nomudou bula. Da na toso vata tiko. me yacova na gauna sa na dui kacivi keda kina na Kalou. Au via cavuta tale vakalekaleka ena vuku ni soqosoqo lotu na vakavinavinaka ena mataka ni siga daidai, ena vuku ni veiqaravi galugalu. Sega ni rau vosa ena dua na ka yaco. Veiqaravi, colati dina na itavi. Mai domo tiko kina ni soqosoqo lotu kei na Kalou na noda iliuliu. Sa saka tiko ga na kena levu. Kerea meda na tucake vata nikua, dua mada vei keda na sere, ni bera ni rogo vei keda e dua na ivunau. Kerea meda na dabe sobu saka tale ena mataka edaidai. Da cuva sobu ena masu. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na mataka ni siga nikua. Vaka e kaya na nomuni tamata o Jiova, na Jope, na gusu, ena mata i Jiova na nona Kalou. Au a luvaiwale niu a lako mai na kete i tinaqu, au na luvaiwale tale ga niu sa suka ki kea. Solia o Jiova, ena kauta tani tale ko Jiova, me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Nikua na siga ga ni neimami vakavinavinaka. Keimami vakavinavinakataka e dua na bula yaga ni sa mai kauti koya lesu tale ki vei kemuni. Ni vosa vei keimami ena mataka edaidai, vei keimami na bula tiko, me keimami kila ni dua na gauna keimami na lesu kina ki vei kemuni. Lumuta nomuni vosa, Turaga, me rawa ni lako me vaka na kena kaukauwa o ni tala kina. Ni lumuti au nomuni tamata meu vakadewataka nomuni vosa na kena vakavakadewa ni gadreva. Meu na suka tale katoa ena matamuni. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Ena ivola i Jope wase 30, na tikina ga e 23. Book of Job, chapter 30, verse 23. Niu sa kila ko ni na vakayacori au ki na mate, ki na vale sa lesi, me nodra kece ga era bula tiko. For I know that you will bring me to death, to the house of meeting for all living. Eda kila vakavinaka na ka e lako curuma o Jope. Sega ni dua na tamata lotu vaKarisito me sega ni lecava na italanoa kei Jope. Dua e vakaduri koya cake na Kalou ka biuta na yacana ena iVola Tabu me rawa ni sabolo ka dua tale ga na qasenivuli ena gauna ni dredre. Da kila na bula nei Jope ni tukuni vakamacala e dua na tamata mai Usi, na yacana o Jope, tamata yalododonu, itovo dodonu, rerevaka na Kalou, sega ni torova na ca. Na vica na yatuvosa ya qai dolava na lomalagi na Kalou, qai vakalougatataka na bula nei Jope. Sega tale ni dua e siviti koya mai Usi. Na nona vutuniyau, na levu ni nona manumanu, nona tamata kei na nona rogo. Sega tale ni dua ena vu ni nona kalougata se laveti koya na Kalou baleta e tamata yalododonu. A itovo dodonu, rerevaka na Kalou, sega ni torova na ca. Nikua e dua na ka na levu ni tamata lotu era tagica me ra tamata vutuniyau, me ra vakalougatataki. Sega, na Kalou eda qarava e is a God of condition. Tiko na condition ni bula, me vakataki Jope. Yalododonu, itovo dodonu, rerevaka na Kalou, sega ni torova na ca. Qai lako o Setani, lai kerei koya vua na Kalou. Tukuna vaqo na Kalou, lako lai vakatovolei Jope, kua ga ni kauta tani na nona bula. Qai tekivu o Setani na loma ni bai ni manumanu, vakamatea kece na tamata, na manumanu, vakamatei iratou na luvena, qai vakatau vua na dua na vidikoso. Me yacova na gauna sa lai tu kina o Jope na loma ni bai ni sega. Sa qai tekivu saga o koya me rau veitalanoa vata kei na Kalou. 32 na wase ni vola nei Jope, e galu sara tu ga na Kalou. Na tagi, na vakaciri loloma, na veivosa kece e cavuta o Jope, na Kalou sa galu tu ga. Qai kaya tiko o Jope, na loma ni galu ya, qai kaya o koya, e dua ga na ka au kila, ni bula tiko na noqu iVakabula. Ke galu, e bula tiko o koya. I know that my Redeemer lives. After these things I shall come forth as gold. E dua na bala ni nona vosa ko qai noda itukutuku tiko nikua, qai raica rawa o Jope. Se mani vutuniyau se dravudravua, se mani bulabula vinaka se tauvimate. Qai tukuna tiko vaqo ko koya na tiki ni Vola Tabu oqo ka, niu sa kila ko ni na vakayacori au dina ki na mate, ena vale sa lesi me nodra kece ga era sa bula tiko. For I know that you will bring me to death and to the house of meeting for all the living. Na ni raici au mai, ke rawa ni raici au, rogoci au, ke rawa ni rogoci au. Na kisi ni mate e davo toka qo, qo na vanua eda na sota kece kina na tamata bula ena vuravura. Rawa ni daru sega ni sota mai Amerika, rawa ni daru sega ni sota mai Niusiladi, se mai Igiladi, eda na sota kece ki na mate. Na mate na isota, tukuna o Jope, na nodra isotasota na tamata era bula tiko. The house of meeting for all the living. Koya ni o bula tiko mo kakua ni guilecava ni dua na siga o na mate. Ena sega ni vakatau mai na nomu yabaki, sega tale ga ni vakatau mai na nomu tauvimate, ena vakatau ga ena gauna. Kaya tiko na Dauvunau wase 3 ni sa dui vagauna na ka kece ga. Tiko ga na gauna o na sucu kina, tiko na gauna o na mate kina. Sa o sucu oti mai, sa vo toka ga qo na ikarua ni lesilesi mo mate. Na vuravura eda rogoca na levu ni ka e vakayatuyatutaki, na mate sureti, na kakana me tabu, na exercise, na mo qarauna na nomu vakasama, na ka o vakasamataka kina. Na ka kece qo e vakasalataki mai mo bula balavu. Ke o cakava kece ya, o na sega ni o na calata na mate. Se o bulabula vinaka, tiko ga na gauna o na mate kina. Dua ga vei keda na tiko qo ena taravi Radini. Da na mate taucoko. Tevita sa tagicaki koya toka o Solomoni ena iMatai ni Tui wase 2, na tikina e 1 ki na 2, qai vuki mai o Tevita na nona idavodavo ni tauvimate. Qai kaya o koya, au sa vakarau lako ki na dua na sala era na lako kece kina na kai vuravura. Tui, se o sega ni o kilai, dua na siga o na mate. Ia qo vaka e tukutuku beci, sa vaka eda cata na itukutuku qo ni dau tukuni vei keda me da mate. Au sa dau talanoataka tiko dua na italanoa ni dua na ka na rerevaki ni mate, kevaka o tu cala tu. Ia ni o sa tu donu tu ena loma ni bai ni Kalou, e vinaka na mate. E ka marautaki mada ni da kila ni dua tale tiko na ka e tiko na taudaku ni bulubulu, na ka vinaka cake mai na ka eda sotava tu ena vuravura oqo. Dua na turaga ni davo toka mai Nadawa oqo, e vatalanoataka vei au na ivakatawa sara ga mai Nadawa, qai veisiko na nona ivakatawa ena Siga Tabu ni sega ni mai lotu na qase oya. Tukuna vaqo na ivakatawa vei na qase qoka, au lako ga mai meu mai sikovi iko ni o sega ni lako ni valenilotu, me dua ga na nodaru masu. Meu lesu tale i valenilotu meu lai vakacavara na lotu. Tukuna o koya vei na ivakatawa, kua mada ni se masu, talanoataka mada vei iko noqu tadra. Na tadra cava? Na bogi au raica ni soko tiko mai dua na waqa qele, qai waqa loaloa. Qai vakadewa na ivakatawa, sa vakarerevaki sara na kena ivakavadewa. Tukuna vakatawa, na qele o iko vata kei au daru buli na kuvu ni soso. Na loaloa na mate, iko sa na vakarau mate. Daru masu. Se qai via masu na ivakatawa, sa tukuna tale na qase qo, wawa vakatawa. Vaka au raica sa soko tale tiko mai na waqa qo. Sa vaka e waqa vulavula, Lamu. Baleta ka kevaka waqa loaloa tiko ga na mate, waqa vulavula o koya na bula, sega. Se waqa dromodromo, se waqa vulavula, na mate sa na tiko ga na kena gauna. O Jona e tolu tu na bogi ena boto ni kete ni ika, na vanua e sega kina na oxygen. Oxygen, ni qai yali nomu bula loma ni 10 na miniti, iko sa oti. Tolu na siga, tolu na bogi. E bula tiko o Jona baleta e se bera ni yacova ga mai na gauna ni nona mate. Tukuna tiko o Jope, kina lako tiko kina dua na vanua sa lesi. Na nodra isotasota o ira na tamata era bula tiko. Ni o bula tiko, dua na gauna o na mate. Ia na ka sa tekivu me ukutaka mai na vuravura nikua, sa vaka eda guilecava tiko kina ni dua na siga eda na mate. Ia meda kila tiko ni bera ni o mate, mo drau na veikilai vakavinaka, vakayalo, vakaidina kei na nomu Kalou. Matalotu vaKarisito cava lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Ia mo drau veikilai vakayalo, vakaidina kei na Kalou. Baleta koya duadua ga na kabasi vinaka ni da sa mate. Baleta kaya tiko na iVakatakila wase 14 tikina e 13. Kaya o Jope, kaya o Joni, au a qai rogoca e dua na domo mai lomalagi ni a kaya, vola Joni. Sa kalougata mai na gauna oqo na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu ni na cegu mai na nona cakacaka, ena muri koya na nona ivalavala. Nikua sa cegu vakadua kina o Radini na cakacaka. A sega tale ni dua na gauna qai vakatoka ti, se me yayanitaka na isulu ni talatala qase, se me na tasi tavioka tale, se lai were tavioka. Sa oti vakadua na cakacaka nikua. Ya na ka tukuna tiko na Dauvunau vei keda, na Dauvunau wase 9 tikina e 10. Ka sa vakaitavi kina na ligamu, cakava sara nomu igu. Ni sa sega na cakacaka, na vakasama, vuku se na kila ka, na ibulubulu o koya ko sa lako tiko kina. Ni o yaco ga ni bulubulu, na vanua ya sa oti kece kina na cakacaka, oti kea na nomu vuku, oti kea na nomu kila ka. Qo kau tarogi Radini nikua, Radini, nomu tiki ni siga ni sucu, o koya sa sega ni kila. Radini, tiko vei nomu baosi, koya sa sega ni kila. Ya na kaukauwa ni bulubulu, mo kakua ni o kila e dua tale na ka. Sa na oti kece i kea. Qo ga na gauna sara ni o kila kina na cava mo cakava. Baleta na ibulubulu sa sega ni nodra Kalou na Kalou eda qarava tiko qo. Koya sega ni nodra Kalou na mate, noda Kalou na bula. 40 vakacaca na yabaki noqu veiqaravi vakalotu. Dua na ka au raica, na tamata sa guilecava tiko ni dua na siga ena mate. Sa boletaka tiko na nona lotu, nona cakacaka vakalotu, kei na ka e vakabauta ena loma ni nona lotu, ka sega tiko ni kidava ni dua na gauna ena mate. Eda na mate taucoko. Keitou a tiko dua na dialogue mai na Lagoon Resort mai Pacific Harbour, qo na 14 na yabaki sa oti, se bula kina o Bishop Mataca. Keimami kece na qase, na liuliu ni veisoqosoqo lotu. Oti a qai, oti au tarogi Bishop Mataca, kemuni ni gauna cava o ni a sa bete kina? O yau na 1952, se bera ni sucu o yau, ni sa bete tu. Se Bishop, dua na siga sa kacivi. Marama na Ranadi mai Peritania, sa kacivi. Na vica na siga sa oti, sa caka tale na veibuli vua na tui. Se o Ranadi, se o tui, se o minisita, se o peresitedi, se o bilionea. Na vuravura oqo ka na biu. O tukuna tiko o Jope, ni o a lako luvawale mai, o na lesu luvawale tale. Na veigauna kece noqu vunau na lotu ni veitalatala, au dau talanoataka kina dua na italanoa na 19, na 2019, gole kina o Radini me lai vakaitavi Niusiladi, donu me keirau lako ruarua. Dua na keba mai Niusiladi. Au mani osooso, sa mani lako ga o Radini. Sa qai kaya vei Radini, tukuna vei talatala qase mai Niusiladi, na vanua ga ni keba me dua na screen vakaitamera, au na Skype tiko ga ni ke ni vuli tiko mai kea. Lako tiko ya na siga ni mate, lai siga ni tucake tale. Au lako tiko meu lai sogota dua na veivakalotutaki Nausori Highland. A ratou sa qiri mai vei au na timi ni veivakalotutaki mai Nausori Highland, ratou kaya, kua ni qai lako mai, sa waluvu sara tu ga na vanua oqo, sega ni rawa ni lako rawa mai nomuni lori. Au sa mani lako ga na hotel, au taura na talevoni, au qiri vua dua na italatala qase mai Niusiladi. Au kaya vei koya ni oti ga na nodaru veivosaki qo, lai taura na mic na vanua ni keba. Tukuna vei ira niu vakavinavinakataka ni sa rawa na keba. Vakavinavinakataka tale ga ni ra na suka bula ena nodra veivale me ra qarauna na nodra ilakolako lesu. Oti ga ni ra vosaki, a taura tale dua na qase na mic, o qase levu, keirau se qai vosaki oti sara ga qo, sa vakavinavinakataka mai ni sa rawa na keba, tataunaka tiko ga o koya nomuni veisukaki na veiyasai Niusiladi. Baleta e draki batabata tiko. Oti ga sa laga sara na sere, caka na ivunau, oti na ivunau, sureti tale o talatala qase ga ko qiriti koya me tinia na lotu. Tinia oti o koya na lotu, qai tukuna o koya, dua tale mada na sere ni vakavinavinaka, meda vakavinavinakataka na Kalou ni sa mai rawa na keba. Lako sara tu ga na vakavinavinaka, sa lotu sobu i rawa na italatala qase. Ra nanuma ni tarai koya na kaukauwa ni Kalou, ra qai lai tarai koya yani. Sa cavuka tu na nona icegu. Qai rogo ivunau tiko na italatala qase ena siga oya. Sega ni kila o koya na iotioti ni vunau me rogoca ena dela i vuravura. Matalotu cava o lewena, ke sa i koya oqo na iotioti ni vunau mo rogoca. Are you ready to meet your maker? Sa o ready mo duri ena mata ni Kalou? Sega ni vakataki na tamata vutuniyau rau mate vata kei Lasarusa. Qai tagica o koya na qaqalo ni liga i Lasarusa ena wai. Baleta ni sa veivutuni sa bera. Kaya o koya, tamaqu Eparama, ke sa sega ni takoso mai koya o Lasarusa, me lako sobu i vuravura. Lako sobu mada ena uluvatu, lai tukuna vei ira na lotu tiko ya ni dua na siga era na mate. Me kua ni ra muria mai na gaunisala oqo. Ena sega ni vakatautaki ena nomu itutu vakalotu na ka o na lai sotava. Ena vakatau na bula o bulataka. Au sa dau kaya vei ira na lewe ni soqosoqo lotu All Nations, o yau na qase levu ni All Nations. Viti kei na veiyasai vuravura. Na matalotu oqo kei na itutu vakalotu oqo au na sega ni bula tawamudu kina. Au na bula tawamudu ena neirau veiwekani vata kei na Kalou. Ni koya eda mai talaca tiko e dua na marama yalodina. Qo e rua na veiwatini yalodina. Rua na veiwatini qo. Sega soti ni rau dau vosa vakalevu. Rau dau vakaraitaka ga na ka e rau vakabauta ena ka e rau cakava. Au sega ni via vakarogorogo vinakataka na itukutuku qo baleta ni da mai lotu kina veitalatala vei ira qo, era kila kece na lewe ni lotu ni rua na veiwatini yalodina. Nodrau colata tu na kauveilatai ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na taro via taroga qo, na itukutuku qo sa sega ni baleti Radini. Radini, au kila ni sa tiko ena mata ni Kalou o iko vata kei au ena mataka ni siga daidai. Vakacava sara mada na draki ni nomu bula? O iko sega ni nomu ni mataka. Tukuna na Kalou, e daidai ga na siga ni bula, e daidai na siga ni veivinakati. De rairai e vakatara na Kalou. O Radini e dramataka toka o koya na drama mai Kalivari. Kalivari e mate o Jisu me bula o vuravura. Sa drama tiko o Radini, sa mai kacivi o koya me rawa ni o bula o iko. Na itukutuku ni vunau ni veitalatala qoka mo cakava kina e dua na ka. Na 1986, au se tiko na loma ni lotu Wesele. Mani vakauti au na lotu Wesele meu lai vulica na veivakalotutaki. Vulica sara mai vakamatailalai na veivakalotutaki. Au lesu mai sa mai cicivaka na veivakalotutaki lelevu ena loma ni lotu Wesele. Veiwasewase lelevu au lai sogota na veivakalotutaki. Ko e caka i Suva, na veivanua kece. Dua na ka na noqu raici cake ni sa vakayagataki au tiko na lotu ena veivakalotutaki. Ia au se tiko ga na mataivalu. 87 ni oti na ku, lako i Lepanoni ena ilesilesi ni mataivalu. Dua na mataka lailai au suka tiko mai na yadra, 9 na kaloko. Se qai curu sara tu ga na loma ni noqu rumu, sa au raica e dua na raivotu ni sa vivigi na vuravura me vaka na itutuvi. Au kila qo na siga ni lewa. Sa ra lako cake na tamata vakabulai ni sa lako tu mai o Jisu na veio ni lomalagi. Au sa kila sa lesu mai na Turaga. Au kila e yaloqu, au tale ga au na lako cake baleta au dau ni veivakalotutaki. Sa ra oti kece o ira, au qai nanuma sa, e sega ni dua e vakatabana me ra vuka. De ra lade cake qai dreti ira e dua na kaukauwa, au qai lade. Noqu lade au qai sega ni lako cake vua na Kalou, au qai lako sobu, au lako i eli. Au cicivaka na veivakalotutaki. Ia au lako tu i eli. Au se qai raici eli ga sa karua ni dua e sova tu noqu gacagaca, dua na kuro wai katakata. Au sa tagi, isa Turaga. Au sega ni rawata, qai tauri e dua na liga, rua na ka. Sega ni rawata kina na bula, matai o tamata tematemaki rawarawa, kena karua. Tamata yalo kaukauwa. Na yalo kaukauwa sega ni o vacuka e dua me davo. Na yalo kaukauwa ni kaya na Kalou tabu qai o vakatara. Ni raici au kece mai. Qo sega ni vakavuvuli ni dua na matalotu. Qo na Kalou vakataki koya. This is the word was God. Ni o sa tiko ena loma ni dua na isoqosoqo lotu, me na io vei iko na male ni vosa kece e tiko i ke. Tabu na ka e vakatabui, biu na ka e dodonu me biu, caka na ka e dodonu me caka. O Saula na imatai ni tui Isireli, tukuna vei koya na Kalou, vakamatei ira kece na Amalekaiti. Koya qai vakabula sara ga e dua ga na tamata, Ekaki, nodra tui na Amalekaiti. Nona talairawarawa e 99.9 na pasede. Nona talaidredre 0.1% ga. Qai tavaki koya o Samuela. Tukuna vaqo na Kalou vei koya, tukuna vei Saula, au sa veivutuni noqu buli koya me tui. Qai kaya vei koya na iVolatabu, matai ni Samuela 15:23. Ni sa tautauvata na ca ni talaidredre kei na dau caka isausau. Yalo kaukauwa sa ka ca, o sa vaka tu e dua na dauqarava na kalou matakau. Nomu sa beca na vosa i Jiova, sa beci iko o koya mo kakua ni o tui tiko. Kau tani vua na throne. Baleta ga na nona talaidredre. Kemuni na veiwekani, o Eli e sega ni vanua ni veitalanoa. E sega i kea na dabedabe, e sega i kea dua na vunikau mo vakavakaruru, e sega ni tu rawa tale ga na yavamu. O sega ni o qalova tiko e dua na uciwai, waitui, se waidroka, se waikatakata. O qalova tiko na yameyame. Ya na ka tukuna kina o Paula vei ira na Iperiu, o koya oqo dodonu meda na vakanananu vakalevu na ka eda rogoca. De dua na siga na yali tani kina vei keda. Ke sa tukuni